le pays où les ombres chantaient le soir. Dans le village de Lumière-sur-Loire, les lampadaires s'allumaient à l'heure exacte où le soleil touchait l'horizon, et personne n'avait jamais vu une ombre chanter. Pourtant, chaque soir, quand la lumière s'éteignait, un murmure montait des ruelles, une mélodie douce, en mineur, comme un souvenir qu'on n'a pas vécu. Lucie, 9 ans, aux oreilles toujours un peu penchées pour écouter le monde, remarqua que le chant venait de terre. Elle posa l'oreille sur les pavés. L'ombre de la borne fontaine fredonnait do, ré, mi, fa, sol en tremblant. Elle frappa du pied. L'ombre fit la. Elle sourit. Une conversation commençait. Une nuit, en suivant la mélodie, Lucie découvrit une trappe en forme de soleil couché, dissimulée sous le paillasson de la bibliothèque. Une inscription de cuivre disait « Descends quand l'ombre est plus longue que toi ». Elle mesura, l'ombre atteignait la ligne gravée. Elle souleva la trappe, découvrit un escalier de lumière dorée qui descendait, sans fin. Elle prit une lampe de poche, inspira, et pénétra dans le pays où les ombres chantaient le soir. Elle atterrit sur un nuage d'ombres molles, moelleux comme un matelas de nuit. Autour d'elle, des ombres flottaient, ombres d'arbres, ombres de chats, ombres de clochers, toutes translucides, scintillantes et toutes chantant. Leur chant était un nuage de notes, doux, graves, parfois aigus, comme un orchestre de papillons noirs. Une ombre en forme de papillon s'approcha. « Je suis ombre papillon, guide des mélancolies douces. Tu es humaine ? Parfait. Tu peux nous aider. » Elle expliqua que le roi Ombre, immense silhouette en forme de maison, avait perdu sa voix. Sans elle, les ombres du monde humain devenaient muettes, tristes, plates. Il fallait retrouver la voix de l'ombre. Elle emmena Lucie vers la capitale des ombres, ville en forme de dôme noir, aux rues en rayons de lune. Les ombres y habitaient en quartier. Les ombres courtes, midi, les ombres longues, soir, les ombres perdues, minuit. Le palais du roi Ombre était une pyramide d'ombres denses mais silencieuses. Le roi, immense, plat, ne chantait plus. Ses yeux étaient 2 étoiles éteintes. À ses pieds, des ombres pleuraient en mineur. Lucie frappa du pied sur l'ombre du sol. Le roi fit « fa » faiblement. Elle comprit. Elle devait retrouver les 3 notes perdues. La note de l'enfance, la note de la peur, la note de l'espoir. Elle partit avec Ombre Papillon, sac en forme de lune sur le dos, lampe de poche en forme d'étoile. Elle rencontra Ombre Chat, sans voix, qui miaulait en silence. Elle lui offrit un mi de sa voix. Le chat ronronna, offrit en retour un sol en surplus. Elle nota dans son carnet « Voix donnée, voix reçue ». Le chant commençait à revenir. Elle atteignit la grotte de l'enfance. Là, des ombres d'enfants jouaient en silence. Elle vit son propre reflet, plus jeune, sautant sans son. Elle chuchota « Je me souviens de rire sous la pluie ». Un do enfantin sortit de sa gorge, devint une bulle dorée. Elle la captura dans sa lampe. La note de l'enfance était trouvée. Les ombres enfants se mirent à rire, devinrent translucides. Elles offrirent un ré en surplus. Elle atteignit le canyon de la peur. Des ombres tremblaient, muettes. Elle ressentit sa peur du noir, la nomma. « J'ai peur, mais je respire. » Un la sortit, tremblant, de sa poitrine. Elle le captura. La note de la peur était trouvée. Les ombres du canyon se calmèrent, devinrent bleues. Elles offrirent un si en surplus. Elle atteignit le sommet de l'espoir. Là, l'ombre du soleil se levait, mais sans lumière. Elle ferma les yeux, pensa à demain, à ses dessins, à ses rêves. Un do, haut, clair, sortit, devint étoile. Elle le captura. La note de l'espoir était trouvée. Les ombres du sommet brillèrent, offrirent un mi en surplus. Elle revint au palais. Elle versa les 3 notes dans la bouche du roi Ombre. Le roi se mit à chanter, un chant profond, grave, doux, qui fit vibrer la ville entière. Les ombres pleurèrent de joie, devinrent colorées, ombres roses, bleues, vertes. Le roi offrit à Lucie une ombre en forme de cœur. « Porte-la avec toi, elle te protégera des nuits sans lune. » Elle remonta l'escalier de lumière, retourna dans la bibliothèque. L'ombre de la borne fontaine la salua en chantant. Elle rangea l'ombre-cœur dans sa poche. Elle savait maintenant que chaque ombre, même la plus plate, porte une mélodie. Et quand elle entend un chant sans voix, elle sourit. C'est l'ombre qui respire. Depuis, quand tu marches dans la rue, le soir, et que tu sens une mélodie sans source, pose l'oreille sur ton ombre. Elle chantera peut-être do, ré, mi.
Souviens-toi de Lucie et du pays où les ombres chantent chantent le soir. Car chanter, c'est respirer la nuit, et respirer, c'est laisser la lumière derrière soi.